НугӀман ибну Салимица ГӀамру бну Авсидасан бицана ва ГӀамру бну Авсицаги абуна, жинда хвалил унти чӀварав ва гьеб унтиялъулъа живги хварав ГӀамбасату бну Аби Суфьяница дида бицунеб рагӀана цо хӀадис, гьелде ракӀ парахалъулеб. Гьесги абуна, жинда Умму ХӀабибатица абулеб рагӀанаян, ва Умму ХӀабибатицаги абуна, жинда, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчияс абулеб рагӀанаян. Сордо-къоялда жаниб 12 ракагӀат барав чиясе гьездалъун алжаналда жаниб рукъ базе бугоян. Умму ХӀабибатица абуна, жинда, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьасул илчиясдасан гьеб хӀадис рагӀаралдаса жинца киданиги гьел суннатал рачӀого течӀоян. Ва гьебго къагӀидаялъа ГӀамбасатицаги абун буго, жинда Умму ХӀабибатидасан гьеб хӀадис рагӀаралдаса жинца гьел суннатал киданиги течӀоян. Ва гьединго ГӀамру бну Авсицаги абун буго, ГӀамбасатидасан жинда гьеб хӀадис рагӀаралдаса жинца гьел суннатал киданиги рачӀого течӀоян. Ва гьебго къагӀидаялъа НугӀман бну Салимицаги абун буго, ГӀамру бну Авсидасан жинда хӀадис рагӀаралдаса жинца гьел суннатал киданиги рачӀого течӀоян. Ва нилъееги рекъараб буго гьаб хӀадис нилъеда рагӀаралдаса гьел суннатазда тӀадчӀей гьабизе. Ва гьел суннаталги ккола: рогьалил какда цебе балеб кӀиго ракагӀат, къаде какда цебе балеб ункъго ракагӀат ва къаде какда хадуги балеб кӀиго ракагӀат, маркӀачӀул какда хадуб балеб кӀиго ракагӀат ва боголил какда хадуб балеб кӀиго ракагӀатги.